Chéri, kuko umukenke ngo cye tuvugane. Tuvugane ibiki? Vuga. Se none wowe wamburanye iki ku buryo, chéri, ibintu kurankorera nibiki? Hmm? Eh? Uriko urambaza ngo nakuburanye iki? Jewe umutona nagiye kurongora si wewe. Si jewe gute? Haheze amezi angahe tubana je mu nzu? Eh? Kagakotora kagakobwa kirabura, chéri, umburanye iki je? Ntubona ko ndi jeune je vraiment? Eh? Irya mbere nagufashe muri hoteli ukaniyomba musama mabangu ne umburanye iki je? Mbwira ah. Eh, Chéri. Ushaka niyomore jewe? Oya, umviriza. Uriko urumva? Wowe problème ufise ni imwe gusa. Ego, muri jaune. Kandi uri jaune ya bien, usa neza, Ndi uratagase. mwiza, bivuge neza, ndi mwiza. Mugabo uri mwiza utazi gukoresha neza ubwiza bwawe. Sister, jya umukuru kw'Imana bébé. Wowe ukiri iwanyu wahora wambara imini. Abataxi vélo bari kwikinga. Inkonda. Warengana ahantu wambaye ipa ikora wabanishije. Nkavuga ati yego, ndafise fiancé. Mugabo buraba ukuntu usigaye wambara. None ubu sindi mu rugo none? No uri mu rugo uca wifata nabi nkuko. Niyo mpamvu rero nirirwa nja kurondera pompompo ahandi, nkajya kwipomporera ahandi ku bakobwa bisiga neza bakambara bien. Eh, chéri, eh, ndagufatara ku maguru ane vraiment, uwo munsi yabasi umwe gusa nakuvuga basi ni accident wahuye nayo. Hasi ukuntu wahora umfata neza. Be Rudoviko, we na Maki. Umviriza, mwaturambiye, mwandambiye, mwandambiye induru ya minsi yose, sivyo? Ubu musigaye munsisa mbere muntera n'indugumba n'ukuri kw'Imana, aha ntiyashitse yinyica. Nese uwo mugabo wanje abigira? Eh. Rudoviko, cyo mukuru kw'Imana, cyo muri iyi nzu, cyo muri iyi nzu nta mahoro mfise. Amahoro y'iki? Ari ugumu ubuze amahoro inzu. Uyu mugabo wanje maze kumufatana abakobwa abo batatu, urebye ibikara umengo ni za safuriya z'intuze. None wewe kugira ngo ute umugore wawe ugende kuvovotera hanze, we nibiki? Mumbarize, mumbarize cyambwira Eh? icamburana jewe. Iminsi yose induru, iminsi yose induru, turyamye induru, twebwe ababanyi buca mutwomora. Rudoviko. Eh. Cyangwa mara kubyiza ukuri kuko cyo ni umuntu umushinga naye. Yego. Uramuzi uyu mugore wacu? Ndazi n'umudamu wawe kandi ndazi murakundanye. Uraza akiri wabo? Eh? Uraza akiri wabo? Uramuzi? Ndakuzaniye amafoto y'uwo akiri inkumi. Oya, ndamuzi n'ukuri kw'Imana, ndamuzi. Ndakubwije ukuri, ndakuzaniye amafoto akiri inkumi. Ndamwibuka. Yahora yambara akaregwa. Eh. Akarengana, abantu bakavuga ati ego. Mugabo buraba si uraba ukuntu asigaye yishe. Yaha, birashoboka yemumviriza, ndakubwira, umugore kugira abe mwiza biravana n'ukuntu ugira iki umuhiga inigarama iwawe, ukamusugumira amavuta atari amawoki, urumva akamererwa neza. Ndakubaze gaceri, nta fond de teint nakuguriye, nta Veseline nakuguriye? Sinakuguriye amavuta ya Veseline? Sinakuguriye ajya amavuta yo kwisiga mu mutwe? Ingorane uyu mugore wanjye afise, ndakubwiza ukuri, umvirizaga. Ego. Rudo, Ego. Rudo. Ego, ndiko ndakumva. Rudo. Eh? Umugore wanjye mvuye ku kazi Eh? sanga yambaye iki? Ivyo nyene bishwagara. Izi nyene. Izo nyene. Ego. Uriko urumva? Ego. Nje kuko mba mvuye ku kazi mfise kugira ndabe ko noronka appétit. Eh. Ya jone nawe urambona akiri inkumi. Eh. Nayo nkikibona mpora ndamusanga uko nyene. Ubucafu uko nyene. Umvire, ntaraguciramwo. Mvuye hariya kwibarabara nkibonera utwana twambaye tumini ngaha. Eh. Mama, nkabona hey, Ugatangura kumeneka. Nkatangura kubebezwa. Eh. Nkabebezwa. Ego. Ugaca usanga ndakabwiye ko ndagakunda. Ah, okay, umviriza rero ndakubwire, ngira ndaguhe paracetamol, nongere ndaguhe kinine. Hereza uyu. Mbeya umugore wawe ni umunyeshuri ko mbona asigaye afise uruhara mu mutwe? Nakima amahera yo muri salon. Eh, umugore abegwa n'umushatsi wewe. None kera kwawe yahora yisiga, nije nabimugurira byose. Eh, None ushaka ndabikure hehe? Ntiwumva none? Oya mugabo, nawe wa mugore we usigaye unyomoza, sibyo? Aho rero. Usigaye wambara impuzu, Yesu ashimwe. Rabi ibikwemera ibyo yamamwo. Bikira Mariya, erega ngaha turi mu muzini, utegerezwa kwambara nk'abana bo mu muzini. Yo mushinga. Urumva utambutse, urabona nk'uko wabanesheje yo umuntu akubonye na appétit, erega n'umugabo we ntihagira na appétit. Umva rero mugihe mumfadikanye rero waje guca urubanza cyangwa waje kumfadikanya. Ariko aravuga ukuri. Ukuri ni kuvuga umwana, ukuri kuvuga umuntu akuzi cyangwa umuntu wehe. Oya umviriza sindiko ndabateranya. Tobora ngoma papa. Sindiko natobora ngoma my friend. Lakini niko nasemesha ukweli. Eho nyene umugore wawe asigaye agenda afise uruhara none wewe mbere ndakubaza n'umunyeshuri. Nakima amahera muri sala. Umugore abegwa n'umushatsi wewe. Mbo ndakubaze. Kujya kuntu babasuka nibahora basuka ngo mavyambuzi kubera ko utisukisha mavyambuzi ku mutwe. Iriza basigaye yambara impuzu zigera ino ho kwambara ijipo canke akabanisha. Voilà mama. Dega ubundi umugore w'umuntu ushaka bijya nawe urangiye nkiri muhiri wawe. Yabica umugabo akunda barizukora wewe. Voilà usigaye unywa mbe uracanywa gwa urutuku nze kukugurira kamwe. Bavuga kanyanga. Kanyanga. Sigaye ndo muzungu. Sigaye nitwa Patoro kubera kanyanga. Umviriza ndakubwira. Simfise ico nobahanura. Urumva? Kugira ngo ngende. Twinjire na shiri. Mbongira ngenda muri kanyanga ndabatangaze. Rabica umugabo akunda abarica umukorera. Urumva? Kandi tuzosubira. Bisa nababi. Ivyo vyonyene byo twahora dupfa. Muguri kamana se nta kindi kintu vraiment. Jewe ndumuse Valente ndumuse kabisa. Okay, ndindira ngaho minota 2. Ndumweranda. Kwimana numweranda. Chérie de moi. Chérie, ni wewe? Bebe ni wewe? Baba. Chérie uyu ni wewe? Nta kindi kintu twapfa ni kinyene. Nashaka upendeze hivi mama. Tutanitwaromiye. Kumbe chérie, ibi nivyo nari maze imisimbura chérie. Ibi gusa byo byatuma ujya kuri kajya. Yego me chérie. Chérie. Ushaka tuje quelque ballet. Hahandi twigera kudrama. Chérie, ndagutwara he? Bebe. Hahandi nyene. Nugira ikibazo chérie ndagutwarayo, sivyo? Andi uyu munsi. Oh my god. Hey. Yambujya ragu, yambujye kijeheneye inkoko yose. Chérie, nubwo ushaka kukudendo barayiguha canke imbata canke imene ariko uravuga me barayiguha. Yo bebe cyane. Chérie bigusevye byaro bituma je nirwa ndarira vraiment. Chérie, mvuye ku kazi natsanga wambaye nabi. Yaba nza ngasanga wambaye uku bebe. Chérie urazi rero chérie. Naruka kugusoma ryari. Oh my god. Ku munsi wa mariage. Oh mana yanje we ewe reka nagusome. Chérie, ibizu iwawe. Ce numva ibinyanya bice bimfata ku maguru. Chérie, electricité générale cimfata. Ndiko ndumva mu nda biko birakikiki. Chérie vraiment. Ibi nivyo ukunda gusa. Yego vraiment bebe. Bizaba bituma chérie utuma nze ndarira kurya. Chérie nakiri kintu cyatuma ndakuvanga. Nazanga nkasanga wambaye nabi. Iyaba nkazanga usanze wambaye uku chérie. Noca numva petit bebe. Buri munsi uzoza uva ku kazi usanga nimonoye s'il vous plaît. Birushiriza aha. Utani wami mtoto wa watu. Gusa chérie kintu. Ama chérie uno musi ushaka kugende na bajaji, moto, taxi, Honda, Anvio, ushaka kugendeshwe ni? Na taxi. Taxi chérie. Tujye kurabara. Kandi batayogeje sindayinjira. Chérie, ikimeze neza gitagase nkuko na utagase. Chérie bajya abantu bagenda bakiragura inkonda. Baba taxi vero baba kubera ukuntu baza kuba bakubonye ukuntu wambaye ngo yambaye imenereza bagaca bati ndawapiga ngumi. Wacha tu ndapigana. Ndabire. Chérie. Utanitoa mimi mtoto wa watu. Utanitoa. Jamani uri ndiko ndiyumvira. Wewe ni wewe wa mugore twabana canke nikindi kivajuru kimanuzi. C'est moi bébé. C'est toi bébé. Oui. Je t'aime bébé. Je t'aime. Oh bébé. Utaniuguza kitundu jamani. Ndakoa. Utaniuguza kitundu. Tuberculose. Pulmonaire. Jamani, quartier nzima nani kona mke mzuri kama mie jamani.